Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Sanmdi le 23 Avril. Nou konmans avek bann gran tit. 13 nouvo ners i anrezistre avek Konsey Ners ek Fanm Saz. Zot fek termin zot letid avek Lenstiti Nasyonal pour Lasante e zot ekspekte graduate Vandredi. Travay pour enstal kab soumaren ki pou fourni La Digue avek kouran sorti Praslin i konplete apre 3 semenn. Lasosyasyon Diversite Lentelizans i organiz progranm Zenn dan Lagrikiltir pour ed bann zenn ki enterese pour devlop zot konesans e abilite dan sekter lagrikiltir. Biznes loto lwe ki annan kiosk kot airport pe demann en rankont avek Lotorite Lavyasyon Sivil, swivan notis ki sa lotorite in donn zot pour sorti dan sa bann kiosk. Lakonpannyen Cable and Wireless i lans son premye package Internet Broadband Unlimited dan kad son stratezi pour ofer en servis ot kalite. E nou pas aprezan lo bann detay. 13 nouvo ners in anrezistre avek Konsey Ners ek Fanm Saz. Sa ti dan en seremoni kot Lopital Sesel yer, kot Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ti prezant zot avek zot sertifika lanrezistreman, kod kondwit ek regilasyon dan domenn lasante. Zot ti osi resevwar zot badge ners e parey i leka pour tou nouvo ners, zot ti afirm zot langazman anver zot profesyon. Sa 13 ners in fek fini zot letid 3 an avek Lenstiti Nasyonal pour Lasante e zot ekspekte graduate ansanm avek lezot etidyan sa lenstitisyon Vandredi. Konman en zonm dan sa profesyon, i vin konman en model pour lezot ki sa profesyon i pa zis pour bann fiy, e osi i pour tou dimoun. Mon war li enn ki pou ranpli challenge, ki vin bann pwen pour, konman dir sa, pour grow as sa endividi, sa profesyonnel. Mon war li vreman ris, akoz mon konnen i annan bokou keksoz pour mon fer fas avek, mon devlope, pour mon osi kapab vin sa fakter, sa dimoun, pour ede bring sanzman osi dan healthcare delivery system Sesel. Travay in konplete pour repar domaz lo enn bann kab soumaren ki fourni La Digue avek kouran sorti Praslin. Sa kab i konekte Zil Eve Praslin avek Dangoulo La Digue. Pandan sa travay ki'n dir 3 semenn, PUC in fer sir ki pa'n annan lenteripsyon kouran an servan de zeneраter lo La Digue. Avan enstal sa kab, PUC ti bezwen fer bann map e konpran byen profonder lanmer dan sa zone pour zot kapab planifye e kordin sa proze. PUC pe kontinyen sirvey sa kab pour okenn siny ki pa pe mars byen. Zot in dir ki enstalasyon en trwazyenm kab soumaren i neseser pour ranforsi ki i toultan annan elektrisite lo La Digue. Bann zenn ki annan lentere dan lagrikiltir pe ganny sans pour devlop zot konesans ek abilite atraver en progranm ki Lasosyasyon Diversite Lentelizans pe organize. Sa progranm Zenn dan Lagrikiltir i osi annan bi enspir bann zenn pour devlop zot lentere dan sa sekter. Zenn dan Lagrikiltir i premye dan en seri progranm a long term ki Lasosyasyon Diversite Lentelizans pe organize. I en lasosyasyon ki ti formen Zen lannen pase pour met lanfaz lo diferan form lentelizans. Son tyermenn, Ivan Vidot, i dir sa progranm pou donn loportinite bann zenn pour eksperyans diferan loportinite dan lagrikiltir. Bann aktivite pou annan pratik e osi teori. Kot nou'n partner osi avek serten bann landrwa, bann fermye, ki pou ganny sans, bann etidyan pou ganny sans ganny ekspoze lo laferm, pou annan son kote pratik, pou annan beekeeping, tou keksoz ki annan pou fer avek sekter lagrikiltir an zeneral. Alafen sa progranm 6 mwan, zot pou ganny en sertifika, zot pou annan osi en proze. Sa proze ki zot pou swazir zot proze, letan zot in war bann diferan sekter, kwa ki enteres zot, e zot pou ganny sans kapab met sa ki zot in aprann an pratik atraver zot proze. Petet zot ava anvi fer zot proze kot lakour, petet zot anvi fer sa proze kot lekol osi, e sa ki nou pe valide. I annan 20 zenn ki pe partisipe. Lansman ek premye sesyon ti fer Zedi. Craig Edmond i annan sertifika dan lagrikiltir. I ti fini lekol an 2020 e pe travay avek Lazans Biosekirite. Avek sa bagaz, i dir i enportan pour li kontinyen aprann atraver lezot e ankouraz lezot pour pran en karyer dan lagrikiltir. Nou pe travay avek bann zenn, nou pou tann bann lespri bann zenn, nou pou met nou lide ansanm, nou pou ganny bokou lenspirasyon, bokou ideas, mannyer zot kapab ki mannyer zot kapab benefisye demen, pour ki ler i dir ou en zenn pe fer agrikiltir, ou war e ou trouve pour ou menm ki i pe pous en keksoz. En lagrenn ki ou plante ozordi, i pa pou senm ozordi menm. En lagrenn ki ou pasyonnen avek, ou pran dan ou lanmen, kantmenm kondisyon i grav, kantmenm ou napa nanryen, toulezour ou pou war ou menm progre pou monte, rezilta pou montre, si ou kontan ki ou pe fer. E mon pou, konman en zenn, mon pou ankouraz zenn avek bann dimoun pli aze pour kontinyen agrikiltir, akoz nou'n konmans avek sa, e mon ti a kontan en zour ki partou tou dimoun zot kapab rekolte zot prop keksoz. Se avek lide annan plis prodiksyon lokal ki sekter lagrikiltir in ganny swazir. I pe ganny fer an partenarya avek Konsey Nasyonal pour Zenn, platform sosyete sivil ek Lenstiti Lagrikiltir ek Ortikiltir. Pa zis COVID ki'n donn li ganny lenportans, me lager ki pe pase Ukraine avek Russia osi pe montre nou pour dir nou manze san sekirite i dan problenm. Nou bezwen Sesel annan plis dimoun ki pe kontribye dan lagrikiltir pour nou kapab prodwi manze pour donn nou pep. Lasosyasyon Diversite Lentelizans pe rod sipor bann lekol ek lenstiti pour fer progranm dan lezot domenn. Sa ava donn sans bann zenn, sirtou bann ki pli doue vokasyonnelman, pour devlope dan sa domenn ki zot kontan. Bann biznes lwe loto ki baze dan kiosk kot airport pe ganny demande pour sorti e partisip dan tender si zot le sanmenm sa plas. Sa bann biznes pe demann en rankont avek Lotorite Laviasyon Sivil pour diskit lo sa sitiasyon. En let date le 13 Avril e adrese a Chairman Lasosyasyon bann Biznes Lwe Loto, Vincent Padayachy, Lotorite Laviasyon Sivil, SCAA, in enform sa lasosyasyon ki tou bann biznes lwe loto ki lwe en kiosk avek sa lotorite kot Airport Enternasyonal pou bezwen sorti lafen Zen sa lannen. E ki sa bann kiosk pou al pas atraver prosedir tender piblik, e si sa bann operater aktyel i anvi kontinyen travay dan sa bann kiosk, zot osi, zot bezwen partisip dan sa prosedir ki pou konmanse le 1 Me. En keksoz ki dan sa let i dir i anliny avek nouvo prosedir lwe sa bann kiosk lo airport. Swivan sa, Lasosyasyon bann Biznes Lwe Loto in inisye en rankont avek son bann manm ki lwe enn sa kiosk lo airport. Chairman sa lasosyasyon, Vincent Padayachy, i dir ki i pou apros SCAA pour en rankont irzan pour diskit lo bann pwen ki annan dan sa let. Lasosyasyon i reprezant 15 operators dan 17 operators ki annan airport. E nou'n initiate sa meeting, e bann manm i very upset lafason ki SCAA i pe handle sa sitiasyon. Nou'n ganny en let ki'n dir nou, nou bezwen tender the desk, e apre nou bezwen vacate landrwa in June or middle of June or end of June. E bann manm zot santi zot en pti pe worried. E se sa ki nou, nou'n deside pour zwenn dan en meeting, e rezolisyon sa meeting, se apre bokou diskisyon, nou annan lawyers, nou annan bann vye manm ki la, nou'n deside pour nou ganny en urgent meeting avek SCAA, son chairman, son CEO, e osi minis pour por, ki nou ava diskit lo sa sitiasyon e kekfwa ariv lo en konklizyon. De propriyeter biznes lwe loto i dir ki SCAA i devret pli kler avek zot. Sa let in vin en surprise akoz nou pa ti pe ekspekte ganny en let parey. E mon krwar ti annan en lot fason fer personnelman. Sa ki enportan pour note se ki lentansyon vreman SCAA deryer sa let. Si en revenue measure, parey mon krwar, keksoz i monte, zot bezwen larzan pour fer bann renovasyon isi laba. Zot ti kapab dir nou petet, fer en proposal avek nou, fer en propozisyon, dir nou, get sa. Nou pe al anbark lo en proze e nou ti a kontan ganny en pe plis larzan pour nou bann desk. E la ki nou pe propoze, nou ti pou napa lobzeksyon keksoz parey nou. Konpran? Mon pe get li koumsa. Me pour al met tenders ek piblik, pour mwan, i trakasan akoz nou pa konnen, nenport ki dimoun i kapab vini, ki pa dan, i kapab demen, i kapab vini, fer en bid pour en desk, met en bann larzan ki en lot ti kapab hire, ki pa afford, i pa pou kapab ganny en desk. Sa ve dir, premyerman, i very unfair, mon krwar, si fer li koumsa. Sa kestyon pa'n ganny negosye avan sa. Zis ganny demande ki pandan tender process, e nou pa'n ganny bokou letan, by the way. Let ti date le 13, e zot dir tender process konmans le 1er Me, ki ironikman osi, i zournen travayer. E mon panse ki si nou ganny sans zwenn byento, tre byento, nou kapab rezoud sa. En? E nou le ki napa ni, all winners, nou pa le personn winner and loser dan sa ka, akoz lendistri car hire i pilye lendistri tourizm. San loto ozordi en touris pou annan difikilte pour sirkile dan pei. Sa nou aksepte. So, hopefully, keksoz i ava ganny rezoud pour le meyer. Bann kliyan Cable and Wireless i kapab ganny akse avek internet broadband san limit pour en sonm 2000 roupi par mwan, san taks. La ki Cable and Wireless in lans sa nouvo prodwi pour premye fwa pour bann kliyan ki servi broadband fixed. Sef egzekitif sa lakonpannyen i dir ki sa i posib la ki koneksyon fib optik in ariv kot preski tou lakour. Lansman sa prodwi in vin avek louvertir en nouvo sant konsomater dan premye letaz konpleks Bois de Rose bomaten. I fer setyenm sant ki sa lakonpannyen i ouver apre bann lezot ki sitye Victoria, Beau Vallon, Anse Royale, Grand Anse Praslin, La Digue e tou dernyerman Grand Anse Mahé. Touzour en stratezi Cable and Wireless pour nou delivre tou nou servis pli pre avek tou nou kliyan. E konman ou konnen pour dir sa bann gran laliny ki zot war dan Victoria, e se sa akoz lakoz pour nou kapab anmenn nou bann servis pli pre kot tou nou kliyan. Konman ou konnen pour dir COVID ti anpes nou pour nou vreman delivre nou stratezi. Nou'n met enn Grand Anse, e la nou pe al met enn ankor Docklands. E ozordi, se vreman en gran plezir pour mwan e pour nou ouver sa enn sant isi, kot STC, Bois de Rose. En pli gran leksitasyon ankor ki pour nou anons zot pour dir ki Cable and Wireless, nou pe vreman al lans nou broadband unlimited internet package. E konman ou konnen pour dir sa en prodwi ki depi lontan nou bann kliyan pe demann nou. E ou konnen pour dir Cable and Wireless, nou kliyan i touzour premye. E nou kliyan i touzour dan sant tou nou devlopman. Enn nou bann stratezi ki fer nou ozordi pour nou kapab anmenn sa package pour zot, se nou FTTH proze. Konman ou konnen pour dir ozordi La Digue, nou 100% FTTH, fiber to the home. Konman ou konnen pour dir Praslin, mon sorti laba, e osi nou anmenn 100% pour tou nou kliyan. E konman ou konnen pour dir Mahé, nou fek konmanse ladan sid, e pour nou kapab osi Mahé 100% fiber to the home pour tou nou kliyan. E pour en package ki i pou donn zot en garanti speed 4 Mbps. Ou pou kapab relax, pran ou prop letan, fer sa ki ou le lo la, download, stream, e ou pou napa en traka. Bann dimoun ki servi wheelchair i aprezan kapab vizit sit leritaz Misyon Sans Souci, sa apre ki Lenstiti pour Kiltir, Leritaz avek Lar in konstri en akse pour wheelchair. Se manm Lasanble Nasyonal, Naddy Zialor, ki ti ofisyelman ouver sa pti santye dan en seremoni Zedi bomaten. Serena Estico ek Naddy Zialor, de dimoun ki annan en dezabilite fizik, ti antet sa pti group ki ti servi sa nouvo akse pour wheelchair ki fek fini konstri pour ariv anler kot Viewpoint dan sit leritaz Misyon Sans Souci. Pour Msye Zialor, sa i son premye fwa. Premye fwa ki mon rantre lo sa sit, e premye fwa ki mon al dan menm landrwa kot Larenn Elizabeth ti pran en tas kafe. So, ou ganny sans pour pran en ler fre, admir labote nou pei. Me sa ki pli enportan, se ki nou pe bouz en letap ver accessible tourism. So, ou annan kantite touris ki vin Sesel, ou annan bann touris parfwa ki annan dezabilite kelkonk, ki vwar zot limite pour ganny akse avek sa bann tel fasilite, bann tel sit, e mon panse ki i ava premye parmi bann lezot ki pou annan isi dan pei. E petet mon a profite, mon a lans lapel dan tou kous nou sosyete, kot i annan bann sit, bann landrwa piblik ki nou fer li aksesib pour tou dimoun. Mwan pase, le 20 Mars, ti ganny 50 an depi ler sa. Sa santye ki konmans depi kot ronpwen Sasit ziska kot Viewpoint i anviron 70 met longer. In fer avek muck belt, ki en melanz later rouz, makadanm ek lapousyer ros, pour kapab prezerv leta natirel sa sit leritaz. In pran apepre en mwan pour konplete. Son linogirasyon ti fer Zedi bomaten e Anbasader Malt pour Sesel, Alessandra Azais, ensi ki Direkter Egzekitif Lenstiti pour Kiltir, Leritaz ek Lar, Benjamin Rose, ti parmi bann envite ki ti asiste. Zisteman, se Lenstiti pour Kiltir, Leritaz ek Lar ki responsab pour bann sit patrimwann dan pei ki'n vin avek sa proze. E dapre Madanm Rose, bi se pour asir enklisivite bann dimoun ki pe viv avek serten dezabilite pour ki zot annan plis akse avek sit kiltirel ek sit leritaz. Over the years, persons with disabilities have faced obstacles in participating in the cultural life of the community due to inaccessibility of cultural venues and spaces. For example, a wheelchair user's right is violated when a theatre has only stairs and there is no other way in. Blind people cannot appreciate visual exhibition if there are no descriptions in accessible audio or electronic format or in braille print. A deaf person cannot enjoy film documentary if there is no subtitling or sign language explanation. Is a start of our continuous effort to always be mindful of our vulnerable communities when we design and implement programs and projects. Linogirasyon sa santye kot Misyon Sans Souci i koensid avek Lasemenn Leritaz ki pe selebre sa semenn. Lekol primer Takamaka i lans klib tourizm lospitalite Lafyerte Sesel. Se lotel DoubleTree Alamanda ki dan distrik Takamaka ki'n adopte sa klib tourizm. Pandan en pti seremoni, bann etidyan akonpannyen par zot paran ti ganny leksperyans en travayer lotel e osi leksperyans konman en kliyan. Aranz e dekor lili, ploy servyet dan laform kannar, aprann fer diferan dekorasyon avek napkin e aprann fer koktel. Sa i leksperyans ki en group etidyan lekol primer Takamaka, ki manm klib lospitalite Lafyerte Sesel, ti gannyen pandan aktivite pour mark lansman sa klib kot lotel DoubleTree Alamanda, lotel ki'n adopte sa klib tourizm. Etidyan ti ganny akeyir depi kot resepsyon parey bann kliyan. Zot ti ganny ofer en pti rafresisman sitronnel e gato par travayer sa lotel. Mon ti'n deza fer dan lakour avek mon manman. Mon manman ti montre mwan ki mannyer i fer. Nou'n fer kannar. Nou'n fer koktel. Ti pran koko, dis zannanna. Apre nou ti servi whipping cream. Ti bon. Direktris lekol primer Takamaka i dir sa klib pou ede dan diferan laspe devlopman sa bann zanfan. Boner Fevriye, ler Departman Touris ti lans sa klib ofisyelman, nou osi nou'n konmans prepar nou pour antre en pti pe ladan. Akoz nou realize ki sa laspe, sa konsep lospitalite i en keksoz ki, anfen, dan nou lavi toulezour. E bann zanfan osi, a en tre zenn az, i enportan ki zot ganny anmennen en pti pe dan sa bann fason fer ki zot pou devlop sa lospitalite. Responsab lotel DoubleTree Alamanda, Doreen Valentin, i dir sa klib i konmansman en parkour laprantisaz enteresan pour son travayer e bann manm. Zanfan i fer nou eksite, e letan zanfan i eksite, i donn nou lespwar. E lespwar enn ki ankouraz nou pour nou travay avek zot, akoz nou war pour dir nou zefor ki nou pe al mete i pa pou anven, nou espere. E i paret mwan pour dir zanfan osi i enterese, e sa nou espere ki zot ava vreman aprann avek nou, parey mon dir ki demen nou a war zot pe fleri dan sa lendistri. Mon'n asiz avek mon tim ki la, nou'n dir be ki mannyer nou kapab fer en pe diferan. Nou pa an konpetisyon. Nou bi se, ler zanfan i ale la ozordi, nou le al koze. Ki mannyer zot in pase, ki zot in aprann, anmenmtan fer zot eksite. So, nou le fer li dan en fason ki Nou konnen zanfan i anvi touse, i anvi partisipe. Alor nou rod bann aktivite ki zot pa zis asize ekout nou, apre ale. Nou'n fer zot plito vin pli enteraktiv, bann diferan pti keksoz ki annan dan lendistri touris, en pti latous, ki ler zot ale la, i annan pou al practice dan lakour. Direkter Zeneral Planifikasyon ek Devlopman Destinasyon dan Departman Tourizm, Paul Lebon, i dir i vreman satisfe avek lantouzyasm bann zanfan e zefor ki lotel Doubletree in mete dan sa levennman. Mon vreman pa kapab dekrir sa lazwa ki mannyer nou'n war sa partisipasyon, sa vreman sa komitman avek sa dedikasyon ki bann manrmay in mete dan lazournen. E sapo osi pour Doubletree Allamanda e son hotel manager ki'n vreman met en progranm vreman eksitan. I vreman sa tenm ki nou vreman anvi touse. Sa i vreman bann keksoz, zis bann pti avangou ki pou montre zot en pti pe ki, wi, dan tourism industry, i annan ta diferan keksoz ki kapab ganny fer. Me selman tou keksoz ki nou fer, nou fer avek en sel bi. E sa bi se vreman a la servis en lot dimoun. Ki mannyer nou pou azout valer, ki mannyer ou pou ganny satisfaksyon pour sa kliyan ki ou pe deservi. E lospitalite i konmans se nou, parey toultan mon dir, i konmans dan lakour. Pa ni mazin zis sa touris dan nou latet. Nou mazin nou prosen, nou frer, nou ser, nou vwazen, ensidswit. Si nou annan sa menm kalite ideolozi, sa menm kalite lespri, vreman ou pou war konmsi ki pour lavenir, nou lavenir pou bright avek sa zenerasyon. Avek lansman sa klib, swe ki sa labitid bon lospitalite i ava enkilke dan bann zanfan e osi zot zalantour. Sa zonm 48 an ki ti ganny arete semenn pase, sispe pour en lensidan labi seksyel lo en madanm dan Sid Mahé, in ganny anmenn ankour yer kot in formelman ganny sarze pour sa lofans. Lakour in ordonnen ki sa akize ganny large lo laliberte provizwar avek plizyer kondisyon. Ti dernyen size dan bilten, e pour la konmela, mon a dir ou mersi pour swiv bilten.